بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, c'est Dieu vous est adressé votre excellence, Monsieur le ministre de la Justice, Mohamed Nasser. Mais tout d'abord, Excellence, je me présente. سلام رشيد، مواطن مغربي، مقيم بفرنسا ما يزيد على 20 سنة. المجيء ديالي لفرنسا كان لإتمام دراستي من بعد البكالوريا. J'ai fait un premier cycle, un deuxième cycle et un troisième cycle, يعني une thèse de sciences économiques. J'ai enseigné cette matière durant plusieurs années. Aujourd'hui, j'occupe un poste de directeur administratif dans une société de prestation de services. Et en même temps, je suis formateur de futurs cadres en gestion des organisations. معالي الوزير، كنتوجه إليكم اليوم عبر هذا الشريط بشكاية ضد محامي، ضد واحد المحامي. هذا المحامي مسجل بهيئة المحامين بالدار البيضاء. كلفت هذا المحامي باش ينوب عليا ويدافع على مصالحي في واحد القضية اللي هي en fait qui consiste à exercer un droit de préemption sur un terrain indivis face à deux acquéreurs. هذا المحامي وفرت لي جميع الوسائل. Il avait tous les moyens nécessaires pour mener à bien la procédure. Donc je lui ai fourni tout ce qu'il m'a demandé. Je lui ai donné une somme importante, très importante, pour ses honoraires. Et normalement, l'affaire c'était une formalité administrative. L'affaire, il devrait être jugée en ma faveur. أنا اليوم كنتهم هذا المحامي بارتكاب 4 أشياء مخالفة للقانون ومخالفة ce qu'on appelle l'article relatif aux règles de la déontologie des avocats. وقبل ما نذكر هاد التهم أنا كنتحمل مسؤولية هاد الشيء اللي غادي نقول في هذا المحامي. أولا أمام الله تعالى، لأنني إلا قلت فيه شي حاجة هو ما داراش فسأحاسب عليها أمام الله. والناس اللي غادي يشوفوا هاد الشريط فغادي يكونوا شاهدين عليا أمام الله. وهنا كنذكر الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كيقول أنتم شهداء بعضكم على بعض. وكنذكر قول الله تعالى يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. هذه من ناحية أخرى أنا كنتحمل مسؤولية هادشي اللي غادي نقول في هذا المحامي أمام العدالة أو القانون المغربي، لأن كنتحمل قانونيا كنتحمل مسؤولية ديال هادشي اللي غنقول في هذا المحامي أمام القانون. ثانيا، كل تهمة كنوجهها لهذا المحامي إلا وعندي عليها وثائق وشهود. يعني ما غاديش نقول شي حاجة وما عنديش حجة عليها، لأن نقول شي حاجة وهي ما عندي حجة عليها فهذا سي بارول كونتر بارول. وثالثا أنني إلا وجهت شي تهمة لهذا المحامي وما كانتش صحيحة فإنه il peut porter plainte contre moi pour diffamation. Ça c'est simple, lui il connaît ça. Donc غادي نسرد هاد 4 التهم. التهمة الأولى هو أن هذا المحامي il a commis une faute professionnelle.
alors qu'il était censé défendre mes intérêts. Peut-être il a négligé mon dossier, il n'a pas fait le nécessaire. مع العلم أنه كانت عنده وفرت ليه جميع الوسائل، لي دوكيمون، الفلوس باش يطلع وينزل. إلا كومي une erreur ou une faute professionnelle اللي نجت عليها هو أن المحكمة حكمت لصالح لا بارتي ادفيرس. ثانيا، هاد المحامي أنا كنوجه ليه تهمة ديال الكذوب، mensonge. Il m'a menti tout le long de la procédure. Et j'en ai la preuve. يعني عندي الدليل، عندي الحجة بأنه كان كيكذب عليا. ثالثا، il m'a escroqué، نصب عليا. هاد المحامي نصب عليا. وشنو هو النصب ولا الاسكروكي؟ سي انني كنواعد شي واحد باش ندير ليه شي حاجه، ولكن كنقول ليه قبل ما ندير لك هادشي غادي تعطيني القد والقد، ولا غتعطيني شي حاجه وندير لك هادشي. اون فوا السيد كيعطيني داكشي اللي بغيت كنقول ليه اورفوار. بان سي سكي لا في هاد لافوكا il m'a fait la même chose. يعني هذا كيتسمى النصب. وهذا النصب il est prémédité، il est calculé، il l'a calculé à l'avance. ورابع حاجه، التهمه الرابعه اللي هي انا كنتهم هذا المحامي بانه il a utilisé le faux، l'usage de faux en signature. يعني زور وثيقه دار فيها واحد لا سيناتور اللي هي ماشي لا فري سيناتور، وانا عندي الدليل القاطع بانه زور الوثيقه. مع الوزير sur ces accusations graves. Et je connais les conséquences lorsque l'on porte des accusations et qu'elles sont fausses. Excellence, je peux vous assurer que j'ai la preuve de ce que j'avance. Et je suis prêt à une confrontation devant la justice ou toute autre instance pour prouver tout cela. أنا مستعد باش نتقابل معاه ونبرهن على هادشي اللي كنقول. فهنا للوزير غتحطوا السؤال، vous allez poser la question suivante. Puisque j'ai un différend avec un avocat، علاش ما نكتبش الباطونية كازابلانكا؟ ولا الباطوني ما جاوبش، ارسل الرساله للسيد الوكيل العام للملك. ولا السيد الوكيل العام ما جاوبنيش، فهنا كاين الوزاره، كاين وزير العدل، كاين ان سيرفيس كون ابل سيرفيس دي بلانت. هنا كنجاوبكم معالي الوزير. Je vous rappelle que j'ai déposé 5 requêtes auprès du bâtonnier de Casablanca pour qu'il décide dans cette affaire. J'ai déposé la première requête le 20 mai 2009. J'ai déposé la deuxième requête le 31 août 2009. يعني 3 mois plus tard. 3 mois ما بين الأولى والثانية. Et moi, j'habite pas à côté du tribunal. J'habite en France. 2500 km. Donc, تاخذ طيارة وتمشي وتحط la requête. C'est des dépenses. Ça demande le temps et l'argent. Pas de réponse. Troisième requête, je l'ai déposée le 31 octobre 2009. Yani 2 mois plus tard, par rapport à la deuxième requête.
Pas de réponse. J'ai déposé la quatrième requête, le 24 février 2010. Pas de réponse. La cinquième requête, je l'ai envoyée par courrier. Voilà l'accusé de l'avis de réception. Je l'ai envoyé le 4 juin 2010 et le bâtonnier l'a reçu le 4 juin 2010. Voilà l'avis de réception. Et dans chaque requête, je dis au bâtonnier que j'accuse son collègue de ça, de خطأ مهني, الكتوب, l'escroquerie, والزوار. Et je demande une confrontation devant lui, mais en vain. La question que je vous pose, Excellence, pourquoi le bâtonnier ne m'a-t-il pas répondu ou convoqué pour une confrontation? Ensuite, j'ai écrit à son Excellence le ministre chargé de la communauté marocaine résidant à l'étranger et à Monsieur le Président de la Fondation Hassan II pour les Marocains résidant aussi à l'étranger, le même jour, c'est-à-dire le 30 mars 2010. Voilà les avis de réception. Voilà, suite adressé à Monsieur le Président de la Fondation Hassan II. Et puis, deuxième avis de réception adressé, le courrier que j'ai adressé à Monsieur Ma'ali Wazir Saïd Mohamed Amir. Et ils m'ont répondu respectivement les 28/4/2010 et les 14/5/2010. جاوبوني وقالوا لي أنهم رسلوا للسيد الوكيل العام للملك، أرسلوا ليه رسائل وكيتسناو الجواب من عنده، من عند السيد الوكيل العام للملك، وأنهم ملي توصلوا بالجواب غادي يجاوبوني.